A mae gennym ni'r Parchedig Robert Owen Griffiths yma. Ac ydych chi ddeitha ni am eich hoff adnod i ddechrau? Fy hoff adnod ydy Ioan, penod 14, adnod 6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r wirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dyfod at y tad, ond tro fi. Wel, arbennig. Beth am eich hoff emyn, Wan? Fy hoff emyn ydy emyn William Williams Pantacelyn, emyn 3-4-1 yn caneuon ffydd, o llefara a ddwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn, o'r llyndwyn i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol rin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth y lais y frytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Wel, diolch yn fawr ac yn olaf, oes gennych chi hoff gapel neu hoff eglwys heblaw y crwys? Wel, oes, hwn yn fwy anodd, ond ag eto ddim chwaith, fy hoff gapel i wrth gwrs oedd y capel lle magwyd fi, sef capel y pentre Llanrheadr yn Nyffryn Clwyd. Wel, arbennig, diolch i chi.